Ayan. Oh, may-ada man didi Barangay Soroksi of Clouds. Wala ni, okay. Overview iton rice field. Didi Barangay Surok, didi hit may Tambungan nga portion. Diri la didto ha Barangay Bakong it may-ada Sea of Clouds, pati didi Barangay Surok. Di ba? Oh, yadi kita didi hiton diversion road hiton Barangay Surok. Yan, no? Oh. Kulawi niyo. Oh, may didto mag-exercise. Sini dinhi iton Sea of Clouds. Pasisingadi la kamo hiton alas 12 hiton gab-i, gidadakmo li. Charot lang, charot. Yana alas kuan, alas 5 or alas 6, may-ada na di Sea of Clouds. Yana mga mag-aalas 6 pa lain. Oh. Di ba? Papabayad naman kay diri may-ada magpasingadi. Tag 20 kada ulo. Charot lang. Di ba? As in, diri kaupay it Barangay Surok. Diri didto Barangay Bakong it maupay. Maupay naman didi. Nakakaupay it Borongan City kay damo it mga kuan, tourist spot. Di ba? Kaupay.